Ансамбль Каданс алахәылацәеи уи анапхгаҩы Алика Лавердиани акциа аҽалархәразы ааԥхьара анрауа иаразнак ирыдыркылеит. Изызҳауа ахәыҷқәа аҵареи амузыкатә гьама рылааӡареи адагьы ауаҩы ицхыраара, агәыцқьара рылазароуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Аха ансамбль Москваҟа аара залыршахомызт аҭаацәа ари аус иадымгылазҭгьы, дара роуп агастрольқәа рзы ахарџь зегьы зхахьы изгаз. Ари аус даара ибзиоуп, знапы алакугьы даара ақәшьара бзианы иарҭозар ҟалап, абас Аԥснынтәи иааны, нас ахәыҷқәа аҭаҳцәа рыла ҳахааз ҳамацара даара пату ақәырҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, изыҟаҳҵогьы рзын ибзиарахар азын. Ансамбль Каданс ашәаҳәаҩцәа Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы рҟазара аадырԥшхьеит. Уи азы еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аконкурсқәа рҿы аԥхьахәқәа ранашьоуп. Уажәгьы Москва имҩаԥысуаз аицлабрахь ааԥхьара рыман, аха дара агәыҳалалратә концерт амҩаԥгаразы уи мап ацәыркит. Ахәаԥшцәа рзы инагӡан еицырдыруа акомпозициақәа. Аҳәаанырцәтәиқәа рыдагьы ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит аԥсуа естрадаҿы иҭоурыххахьоу ашәақәа «Фама, Фама, ааԥын ааит». Арҭ ашәақәа Москва иахьиаҳаз даара игәы иахәеит еицырдыруа ацәаҳәақәа равтор Кьыршьал Чачхалиа-иԥа Денис Чачхалиа. Ари аус ауаҩы дуаҩызтәуа, ауаҩы, избан акәзар, уара ухьаа, нас дасу ҳара ҳхьаа, ҳара иаҳхьаауп, аха аӡә ихьаа уара ухаҭа хьаас ианыҟауҵо, убриоуп ауаҩраҵәҟьа, уи аԥсуарагьы иаҵанакуеит, убри аҟнытә арҭ Ашанаа иҟарҵо аус, насгьы агәабзиара аганахьала даара еиҵахо, ахәыҷқәа рзыҳәан иахьрыцхраауа, ари еиҳау ус ыҟаӡам. Аконцерт аформат иалнаршеит акомпозициақәа рзыӡырҩра еиԥш изҭахыз рзы акәашарагьы. Ақәгыларазы ааԥхьара рыҭан иара убас Лаура Сангәлиаԥҳа, Милена Барцыц, Азик Насыбов. Аконцерт иахәаԥшыз аиҳабыратә абиԥарагьы уи даара иргәаԥхеит, иазгәарҭеит ансамбль алахәылацәа уажәнатә аҩаӡара бзиа шрымоу. Уаҳа назҭахым ахәылԥаз мҩаԥысит иахьа изызкыз. Ари акциа акы аҟынтәи даҽакахь ҳаиасуа, гәык аҟынтәи даҽа гәыкахь ҳаиасуа ҳәа зыхьӡаны имҩаԥысуа, абас еиԥш аиԥыларақәа алҵшәа ду рымоуп, избанзар еизааигәанатәуеит уи акы, ауаҩы игәы аанартуеит. Иаанартуеит зысҳәо, ҳагәқәа ркӡам, аха иҵегьы иаанартуеит, иҵегьы аибабара, аизааигәахара, агәыҳалалра азыҳәаны даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ансамбль Каданс уажәтәи алахәылацәа рзы ари раԥхьатәи Аԥсны анҭыҵтәи концертуп. Убри аҟнытә насгьы инарыгӡоз агәыҳалалратә миссиазы ргәы хыҭ-хыҭуан. Аха уи рықәгылара ианымԥшит, рнапхгаҩы Алик Алавердиан рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵа нарыгӡеит. Ҳара агәыҳалалратә концерт мҩаԥаҳгеит, иҳауз аԥарақәа, абилеҭқәа рыхә ираҳҭоит ахәыҷқәа, ичмазаҩ ахәыҷқәа агәыҳалалратә фонд Ашана иаҵанакуа. Сара сгәанала, ахәыҷқәа ачымазара змоу, егьырҭ ауадаҩрақәа змоу ацхыраара рҭахуп. Елина Калинџьан лыхәышәтәразы еизгатәуп 260 нызқь мааҭ. Нона Кәакәасқьыр, Москвантә аԥсуа телехәаԥшразы.